Аԥсуа ԥҳәыс лхаҭара, лыӷәӷәара, лыԥшӡара, лҟәыӷара аԥсҭазаара иахаҿроуп. Аҭаацәа рныҟәгареи арҵаҩ изанааҭ абзиабареи реилагӡара зылшаз лоуп ҳара ҳхаан асас Чхамалиа Зинаида Александр-иԥҳа. Араса ӡыхь ҳаҟоуп, абзиара шәымаз. Гәыԥ ақыҭа ҳанхон. Сара сахьиз аҩнарҭа даара аҭоурых ӷәӷәа змоу ҩнарҭоуп. Бида Чхамалиа ҳәа ирҳәақәо шәаҳахьазар, убри иашьа Дауҭ Чхамалиа иргылаз аҩнаҿы убраҟа саб анхара убри иара инапаҿы иааганы убра дынхон. Аибашьра аныҟала, нас, уи са сахааным, аха абри абеженцицәа ааргон, ахәыҷқәа зан дыҟам, заб дыҟам Аҟәа, исаҳахьоуп ибасҳәо, ӷбала иааргон. Нас сабгьы усҟантәи аамҭа аӡәык-ҩыџьак ныҟәигартә еиԥш дыҟан. Ус рҳәеит, иныҟәызгар зылшо ахәыҷқәа жәга ҳәа. Дцеит Аҟәа, нас уи сан илҳәон, исаҳазоуп. Дцан, ԥшьҩык ахәыҷқәа ааигеит. 12, 13, 10, 9 зхыҵуаз. Украинатәи ахәыҷқәа абарҭ ааигеит. Иааиган усҟан, нас сара 2 шықәса схыҵуазар ҟаларын, сан аколхоз аҿы аус луан, арасада иҭан, уахь дцон, арҭ са срааӡеит, ибҳәозар, абарҭ аӡӷабцәа хәыҷқәа. Аурыс бызшәа бзиаӡаны исдырҵеит, сдикциа бзианы исҳәо, аурыс бызшәала схәыҷын, аха анҭ ирымҳәози, ирҳәо зҳәогьы уа ус сызҳаит. Нас абарҭ иандуха, егьи абри Тҟәарчал ашахтқәа аадыртуа ианалага, иахьыҩналаша аҭыԥқәа аныҟала, иаашьҭыхны иган, убра ауаҭахқәа рзылихит, аусура иалаган, абарҭ аӡӷабцәа убра аусура иалаган иҟан, сабшала, мҽышала ҳаҩны иаауан. Иаауан сан илылшоз ашәума, афатәқәа иҟаз, ачаԥа ҟалҵама, абарҭ зегьы нтәарак мышьцылахьаз, 4 шықәса маҷызма, абарҭ зегьы рыҭан илышьҭуан. Бзиа дырбон акаамеҭ, наша, мама, вы ҳәа абас илацәажәон, егьиуан. Нас аамҭа цеит, даара такәыраамҭагьы аалон, егьилон, аха сабгьы дыԥсит. Сан ҳалзаанхеит ҩыџьа, сашьеи сареи. Сан Дашәыԥҳауп, Ӷәадатәуп, Мақьҭаҭ Ашәба ҳәа иҟаз джьин убригьы. Ани сабду иҩнгьы, сабду иашьа уигьы джьиҩын, Ачхамалиагьы. Ҩыџьа жьиҩцәа рмоҭа соуп сҳәон са сыхәмарны егьин. Уигьы джьиҩын, аха Мақьҭаҭ Ашәба дара дыӷәӷәаны уи аамҭа азыҳәан ус дыҟан. Ари Ачхамалиагьы джьиҩын, убырҭ Урыстәыла иҟан Чхамалиа, убрахьынтәи ажьира ҵаны, аҵара ҵаны, аурыс бызшәа бзианы иҵаны, убыс иааит. Ари даан сабацәа рыҩны иҳәан, абра аҩны иргылеит, иргылаз аҩны ахаҳә цәны, ҵаҟа иаҵаҵаны. 3, 12, 13 метра ицоз, еиԥшьӡамкәа ақьырсҭақәа, убри Аҟәантәи егьи ианаалак, уи ашьҭахь џьышьаны ихагахон, схәыҷын, исгәалашәон. Уара, 13 метра еиԥшьымкәа иабааигеи абри ахаҵа ҳәа, ус еиԥш аҭоурых змаз акәын. Аколхоз аҟагәышьан, ҳан аколхоз ахь аус луан, хәыҷы-хәыҷла ҳаргьы аҩны ҳаҟан, нас ашкол сҭалеит. Ашкол санҭала аԥхьа ақырҭшәала иаҳҵон, ҩ-класск. Ақырҭшәала иаҳҵон, уи ашьҭахьы еиҭа ҩ-класск аԥсышәала иаҳҵон. Убри аамҭақәа аныҟалаз, 53-й год, абри Сталин данықәыргагьы, убри аамҭақәа рзыҳәан. Нас ахәбатәи акласс аҟны урысшәала иаҳҵон. Хәыҷык иаҳзыцәгьан, аиаша, ҳаԥсацәан, зны ақырҭшәала, зны урысшәала, хәыҷык иаҳзыцәгьан. Аха са исзымариан. Урысшәала санцәажәалак, уара, абри ахәыҷы дышԥацәажәо, иалдыраауеи? Нас издыруаз ирҳәон, уи абас ауп ишыҟоу, егьи. Егьи ашәак сдырҵеит, абандитцәа рашәа сдырҵазаап, арҭгьы хәыҷқәамзи? Аҷара-ҷараҳәа исҳәо, егьиуа сшыҟаз арҵаҩы ус иҳәеит, Зина, абри бымҳәан уаҳа ҳәа сеиҳәеит, аха измааназ сзымдырит усҟан. Сандуха нас саназхәыц, егьи, ах, ари ашәа, абандитцәа рашәа сҵазаап, егьи сҳәон. Изхысҳәаауа, ашколгьы ихараны ҳцон, шьапыла ҳцон, аҳәынҵәа ыҟан, иушьоуҵозгьы абаҟаз, мама. Асапогқәа нас, ԥыҭрак ашьҭахьоуп, шахтиорски ҳәа аимаақәа ыҟан, аӡы ҭалон, ақалԥа, даара аҭагылазаашьа цәгьан. Уажәы зны-зынла ахәыҷқәа уанрыхәаԥшуа иҟоу зегьы ршәуп, аха еиҭа ргәы наӡаӡом. Аха абарҭқәа зегьы чҳаны, ҳан цәгьала, ҟазшьала дыԥҳәыс ҟәымшәышәын. Абри даӷьны, дҳақәӷәӷәаны, ахаан даҳмацәажәацызт. Нас лара, нас лашьцәа хҩык аибашьра иҭахеит. Аӡәы троцкист ҳәа, абри атроцкизм анцоз дыкны дҭаркит. Ус рҳәон, ла илыздырамызт, ла лахь ирҳәомызт, абарҭ атроцкистцәа ҳәа Москва иҭакыз, аибашьра ианалага иҭыганы иганы иршьит ҳәа рҳәон, аха ла илыздырамызт. Абри прикладная математика ҳәа усҟантәи аамҭаз абри дҭан. Баграт Шьынқәба, Иуа Коӷониа, иара абас аамҭа азыҳәаны Лакоба ишьҭит алимит рыҭаны. Ари иахьнеиз, нас рҭоурыхқәа рҵо егьиуа ианалага, ари Лакоба иааишьҭит, аха ацәгьаҳәацәагьы ыҟамзи, ари аԥара змоу, амал змоу аӡә иоуп ҳәа рҳәан, дҭырцеит. Дҭырцан дааит. Ара данаа, Лакоба иҟны днеит, абас, абас сҭырцеит, абас егьи ҳәа. Уи нас Лакоба иӡбахәқәа ибаҳахьеит, ишәдыруеит. Даашьҭыхын, диман Москва дцеит. Ара унеиргьы егьалымҵуазҭгьы акәхарын, диман дцеит. Нас уа ииҳәақәаз ҳәагьы лҳәалон сан, аха урҭ зегьыҵәҟьа сгәалашәон, ҳара милаҭ хәыҷы, ҳахәыҷқәа, ҳаҷкәынцәа абри иааны аҵара рҵартә ианыҟала, шәара ус акәын, егьыс акәын ҳәа, ари аԥара имазар, напыла иааирыхыз ауп, дыжьиҩуп, аиха икуп, абри ала дыҟоуп, уаҳа даҽакала аԥара ирҳаӡом, абри иҷкәын абра даар, дицхраартә дҟаиҵеит, егьи иҳәан, ибзиан дцәажәеит уа рҳәеит. Нас дрыдыркылеит. Аха аҵара бзиаӡаны иҵон рҳәеит, нас изларҳәо ала. Егьырҭ аҩыџьа аиҳабы уи даҭаацәан, ахәыҷқәагьы иман, абри Берлин аибашьра анцоз, сан илҳәоз ауп. Ҩынтә ашәҟәы иҩхьан, ахынтә абыржәы аибашьра ҳцоит, убра сеибганы салҵыр, ашәҟәы зыҩуеит ҳәа. Ну, убри ахынтәтәи ашәҟәы ҳәа акагь ҟамлеит. Уанӡа ииҩуаз ашәҟәқәа зегь ҵәахны илыман сан. Сара хәыҷык сандуха, 7-8 класс рҿы саныҟаз салырԥхьон. Лара дтәаны дҵәыуон. Ани дшыԥсыз са исаҳахьан, ушьҭа дыршьит ҳәа, аха уи итәы уиаҟара салацәажәаӡомызт, нас абанҭ аибашьра иҭахеит, егьит ҳәа иҵәахны иҳаман, даара такәыраамҭа, нас абри лара даныԥсы иазаҳҭахузеи ҳәа ашәҟәқәа иашамкәа иҟарҵеит, саргьы усҟан иаҳа сқәыԥшын, абри аҩыза аҭагылазаашьа зегьы лхылгеит. Ҳара ҳалзынхеит ҩыџьа, усҟантәи аамҭа азыҳәан, абри аԥҳәыс дгәамҵны, уи смыхәеит, егьи смыхәеит, абри сылымшеит ҳәа илҳәо аҩнырҭаҿы исмаҳаӡеит. Лара абри ажәақәа илҳәоз даара акыр схы иасырхәеит аҭаацәара саналала. Аиҳабы аҩнырҭаҟны аԥшәма хаҵа иоуп, аха аҩнырҭа зхагылоу аԥшәма ԥҳәыс лоуп лҳәон. Бара, ма, бара ишԥабхагылоу, ҳаб даныҟаз уи иакәын, егьи ҳҳәон, нан, уи усоуп, аха ииашаны аԥшәма ԥҳәыс ан лхы анымҩаԥылга, аҭаацәа реиқәшәара ҟалоит ҳәа ус лҳәон. Нас лара лхы шымҩаԥылгоз сымбахьази, Сара аҩнарҭа саналала, абанҭ илҳәақәоз схы иасырхәон. Абри даҳақәгәамҵны, уа ас ҟаумҵан, ас ҟаумҵан, ажәа лҟынтәи ҳара иҳамҳаӡеит, ҳаҩыџьагьы аиашьеи аиҳәшьеи. Нас сашьа ԥҳәыс дааигеит, Агитба ԥҳәыс данааигагьы, абри анхәак леиԥш, ну, усҟантәи аамҭазы анхәацәагь хәыҷык аџьбарара иаҳа ирыман, уажәтәиқәа иаҳа еиӷьуп сҳәоит сара. Убри акы длықәымчны акы ҳәаны, убри ажәа сара сахаанӡа дыхәмарын, длафны убыс дцәажәон. Нас аҩны ак ҟаҳҵама, иаҳзыҟамҵама, зегьы лара иҟасҵоит ҳәа, нас ан дшыҟақәоу бдыруеит, зегьы лара лҽазылкуан. Нас ус ҳҳәон, ҳабжьы бымхын ҳара, ҳаргьы ҳамч зықәхо ак ҳарҟаҵала ҳәа ус ҳҳәон. Нас ҭаацәара салалеит сара, сагьхәыҷымызт, 25 шықәса схыҵуан. Аҭаацәара салалеит, ани аҩра аԥхьа аҵарақәа здыруан, аха аҭаацәара апример ахьызгоз ани сан лҟынтә акәын. Лхы шымҩаԥылгоз, дышцәажәоз, нас ус лҳәон, нан, лҳәеит, ари быԥшәма, лҳәеит, иҟазшьа бзиоуп, инаалашьа бзиоуп, аха банцәажәо иаҵкыс беиҳаушәа, быԥшәма иҟынтә бымцәажәан, бхәыҷқәа иахьраҳауа иагьа гәынгара бымазаргьы, убри бнырны бымцәажәан, уи бхәыҷқәа, ну, ирбоит, игәарҭоит, убыс рхы мҩаԥыргоит ҳәа. Бара ибзиан бхы бзымҩаԥыгар, быԥшәма иаԥхьа, бхәыҷқәа раԥхьа шәеицәажәашьа хааны иҟалар, даргьы аҭаацәара иалалар, даргьы убыс рхы мҩаԥырго иалагоит ҳәа. Абри лҳәон, нас усҟан ателевизор ыҟамызт, акы ыҟамызт, уаха ҳаатәар, ажәабжьқәа лҳәон. Ну, ашәаа, нас, ауаа бзиақәа ыҟан, урҭ ҵәҟьа сара сырхааным, аха ражәа ҟәышқәа ирҳәаз, рхы мҩаԥгашьа, аиашьара аҟны рхы шымҩаԥыргоз, абри зегьы лҳәон. Нас усҟан сқәыԥшын, егьин, аха исмаҳауази, абри илҳәо сазхәыцуан, егьиуан, схаҟынгьы иаазгон. Нас аҭаацәара саналала, сыԥшәмеи сареи ҳхала ҳакәын ара аԥхьа-аԥхьа иҟаз. Аду иааигәан ара сыҩнгьы уамак бжьамызт, Арасаӡыхьи, Гәыԥ, Ҭхьына, абарҭ рыбжьара ауп ҳара саб иҩны ахьыҟоу. Аригьы егьҳабжьам. Нас аҩныҟа сцон, егьиуан, доус лҳәон. Нан, баа ҳәа, баба иҳәеи ҳәа. Бара ма баа ҳәа, нас имҳәаӡеит, асааҭ арбаны ари банаауа ҳәа имҳәаӡеит ҳәа ус сҳәон. Еи, нан, ибзиоуп, лҳәон, днеины акҿаҩра дныкҿалан, анахь-арахь акы еиқәыршәаны иааҟаҵаны, асумка наганы астол иқәлыргылон. Ну, абри бцаанагон шьҭа. Саргьы иаашьҭысхуан, ҳаргьы нас ҳан ҳалҿаԥо, ҳалҿаӷьаӷьуагьы уи ҳамбаӡеит, ус ҳаҟаӡамызт. Ссумка аашьҭыхын саауан, аха сгәы ҩбахон, абри сцар зылҭахои ҳәа. Ара санааилак, ари дгәырӷьон, аҳ, баама, иҳәон. Аиеи, егьисҳәон, ари знык, ари ҩынтәгьы ус ҟалҵеит. Ахынтәраан ус сҳәеит, бара мама, бца ҳәа сеибыҭаны амҩа зсыбҭои, хәыҷык саагылар сҭахуп. Нан, абри даауеит ҳәа анигәахәуа аԥхьа бнеир, игәы иаахәоит, усоуп ишаҭаху ҳәа. Абри уи ашьҭахьгьы нас, џьара сцама, џьара саама, еизарак ахь сцама, ак ҟалама, абарҭқәа зегьы рҟны ани сазхәыцуан. Ауаҩы еиҳаб ииҳәо уазхәыцыр, уарбарӡом уи. Иузынагӡозароуп, иузынагӡозароуп. Уи илдыруеи, дажәит, агит, ус иаҟаӡам. Убри иажәа нахьхьынтәи иаалго даара ихәарҭа дууп ҳҿар рзыҳәан. Убыс ахымҩаԥгара аума аҵанакуа. Сандуи сабдуи сырхаанӡам. Санду Папилоглы лыжәлан, ҭырқәа ҭыԥҳан. Аха аҭырқәа ҭыԥҳа абра Аԥсны ииз акрызхыҵуа иааны иҟаз дреиуан, сан лан. Сабду, нас, сабдугьы уи сан лаб уи сихааным аҭоурыхқәа издыруоуп. Арахьала сабду уигьы сихаанӡам, сандугьы сылхаанӡам. арахь саб иганахьала. Аха ирҳәақәоз, ируқәоз, саб иашьцәа фҩык ыҟан. Аха абарҭгьы џьоушьаша ус лҳәон. Ауаҩы иҭаацәара даналало, иаҵкыс икьаҿу дааигаргьы бзиаӡам. Уи аԥшрагьы иашьҭан, аурагьы иашьҭан. Нас ус сҳәон, саб даун, уи аишьцәа зегьы ауқәан. Лара иаҳа дкьаҿын. Бара сан, абри саб акьалантар еиԥш дыҟоуп, бара бкьаҿуп, бызлааигеи бара анысҳәалак, уи иахьа хәыҷуп, аха нанахә дууп лҳәон. Лара лыхцәы дуун, лкалҭ инахысуа. Есышықәса са сызхаан ӡакы-ӡак хылҵәон. Нас дашьаҳауагьы иҟа дҩахан абри ҟалҵон. Аныҳәарақәа усҟантәи аамҭала зегь мҩаԥылгон. Амшаԥоума, егьырҭ аныҳәарақәа роума, абарҭ зегь иара ишахәҭа акы заҵәык ак лыжьӡомызт. Иагьа илылымшаргьы, иагьа илықәыӷәӷәозаргьы, абарҭ зегь мҩаԥылгон, ианымҩаԥылгоз зегьы уа ҳлыдгылазар акәын, убри илҳәоз ҳазхәыцны, дныҳәон лара цәгьала ибзиан дныҳәон. Абас имҩаԥылгон. Нас хәыҷы-хәыҷла ҳаргьы ҳаҩадасны ҳҿанаҳхо ҳаналага, ҳаргьы убырҭқәа шьҭыхны, убри аамҭа акәтаӷь аҟаԥшь ҳкыргьы ҟаломызт. Акәтаӷь ҳнапы акраска аман ашкол ахь ҳнеиргьы иҳацәҳауан. Ҳҭаацәа акәтаӷь ршәуан, аҩны ҳанцоз, џьара акәтаӷь акраска ҳкызаргьы, ирыцқьаны егьи аҳәасапахахь шьны. Убри иахьушьыр иарыцқьон иара. Нас ҳаигәырӷьон ҳаргьы, усҟантәи аамҭазы ус иаҟан. Амшшьарақәа ирықәын, амшшьара. Жәлала амҽыша зқәыз ыҟан, жәлала. Нас ус џьара машәырк ҟалазар, акы дақәшәазар, убри ахәаша лықәылҵон. Нас ус лҳәон, лара лыхцәы дуун, егьин, ахашеи ахәашеи ухы уҿашыр ихәарҭаӡам, ихашхәашоит ҳәа. Ус лҳәон. Ахашеи ахәашеи. Ашәахьа аҽыкәабара, уажә зегь ыҟоуп, аха усҟан ашәахьагьы аҽыкәабара бзиамызт. Ибзиаз аҩаша, аԥшьаша, асабша, амҽыша зқәыз, амҽыша, уигьы рҽыркәабо, рхы рҿышуа егьиуа, ус иныҟәыргаӡомызт. Уажә зегь еиларыԥсеит, егьит, аха усҟан, са сзыхьӡаз аҟны ус иаҟан. Ахьӡшьарақәа рыман, рабхәындцәа рыхьӡ ршьон, ирҳәаӡомызт, анхәыԥҳа лыхьӡ рҳәаӡомызт, аицала аиҳабы нана ҳәа ларҳәон. Ари анхәаҵәҟьа, уи са сахаан аха, ди ҳәа ларҳәон. Убыс анхәыԥҳа илышьҭанеиуаз убригьы лыхьӡ ршьон. Нас ахьӡшьарақәагьы убыс иҟан, хәыҷык сзыхьӡаз. Лабхәында Шьанана, Гага, абарҭ рыхьӡ рҵон аҭацацәа рабхәындцәа. Уи рабхәындацәа аиҳабацәа ахьыҟаз аҿара-аҿараҳәа ицәажәаӡомызт. Абанҭ абас иахьыҟарҵоз, ҳа ҳхәыҷқәамзи, ҳаргьы убыс ҳцәажәаӡомызт, уажә саб иашьа иҟны, егьи саб иашьцәа фҩык ыҟан, убырҭ рҟны аҿҿаҳәа ҳа ҳцәажәаӡомызт. Абри Тҟәарчал ианыҟала аусурақәа, егьиқәа аурысцәа ааит, ақырҭқәа хыҵны уахьынтә иааит, ара аус руан. Акәтаӷь ганы ирҭиуан, акәытқәа рҭиуан, акәаха рҭиуан. Абарҭ ракәын хашәалас иаҟаз. Арахә бзиан иҳаман, са сан деибан, аха арахә бзиан илыман. Урҭ арахәгьы лхы иалырхәон, илҭиуан. Аӡәы дааины акәты мшьыкәа, нас зынӡа абра агәылаҵәҟьа дмааизар, хәыҷык даҽа қыҭак аҟынтәи, уи акәты мшьыкәа уи ҟалашьа амаӡамызт. Аилаџь руан. Абри акәтышьра аҵкысгьы аилаџь иаҳа пату ақәын, атыҟҳәа аилаџь руан. Нас аӷәазал ҳҳәон, ачашә рҳәон, убри абарҭқәа ҟалҵон, аха абри ишыҟалҵоз зегьы ирҳәон, бара абри шыхлырҷо ҳа ҳзыҟамҵеит рҳәон. Ани уажәы са иара ӷәӷәаны иҟаҳҵоит, ус акәымкәа, абри ахырҷара. Саргьы даара сҽазыскуан, аха усҵәҟьа исзырманшәаломызт. Уи акалашәа ибзиан. Нас лара дӡахуан, аӡахра лдыруан, дӡахуан, ахаҵа маҭәагьы лӡахуан, аԥҳәыс маҭәагьы лӡахуан, амашьына лыман, Зингер. Ани нас лабгьы хәыҷык нас аԥарагьы инапы иакызар акәхарын, игәышә ҟаиҵон, аиха ҟаиҵон, егьиуан. Уи лыман, даара ирԥшӡаны аԥсуа маҭәа лӡахуан. Ирсуан. Убри хәыҷык сахаануп амни асыгақәа иҟарҵақәоз. Нас уиаҟара уи шьҭарымкааит, егьит. Ирсуан. Еиҳа еиӷьны изықәманшәало уи далыркаауан, уа ицон, уа иҟарҵон, дара акыраамҭа абри иаҿын. Аколхоз аҟны лара арасада дҭан. Ҳа ҳанхәыҷқәаз, ани ҳанхәыҷыҵәҟьаз, усҟан аҭоурыхқәа аныҟаз, урҭ иҳацхраауан. Абыржә исызҳәом убра ԥара дук роуан ҳәа. Капеиқәак роуан. Умнеиргьы ҟалаӡомызт. Убри иудыз уи унеир акәын, инаугӡар акәын. Нас ашәыр бзиаӡаны иҳаман ҳара аҩны, саб иҩны. Иҟамыз ашәыр хк ыҟаӡамызт. Нас Ӷәада дцама, Џьгьарда дцама, сан ашәырқәа аалгон. Џьгьардантәи иаалгеит ашәыр аҵәа. Оумакгьы идумызт. Абри икаҳаит ҳәа ицәҟьаргьы убра инхон, ибааӡомызт. Аҵәа зегьынтәарак аҭәа шьҭалҵон. Нас лара хаҵа дыҟамызт усҟан, аҭәа шьҭалҵон. Абри аҭәа аҟны нас илрышәшәон, аҵәа зегь абра аҭәа илаԥсон. Убри нас хыхь аҭәа ақәҵан илҵәахуан, даара такәыраамҭа иҟан, иара ус иџьоушьаша акы каҳаит, ицәҟьеит, ак ҟәаҟәеит ҳәа. Иахьахьыз убра инхон, уаҳа акагьы амаӡамызт. Уигьы џьашьахәын, уигьы ашәыр хк акәхап ус изыҟаз. Ирацәаны ахшара рыман. Убырҭгьы ирыхьӡаны ирааӡон. Ус лҳәон, нас данцәажәоз илҳәоз ауп, ахшара рацәа змам анцәа димаӡам ҳәа. Анцәа дызхылаԥшуа амал акәӡам, иухшаз ауаҩԥс иоуп ҳәа. Ус нас уаха ҳантәалак иҟоу зегьы лара лыбжьы бзиан, аԥсуа шәақәа лҳәон, акаҩҳәа ҳаргьы ҳалшоз ала илыцаҳҳәон. Лара чамгәыра лырҳәон, лара ԥандура лырҳәон, лара гитара лырҳәон. Абарҭ алиниақәа саргьы исылан, сашьагьы илан. Ан илыло, аб илоу ахшара ирнмырыр ауӡом. Ацәгьа анцәа иҟаумҵан, аха абанҭ акәамаҵамақәа зегьынтәарак ахшара рҟны ицәырҵуеит. Уи зегьы ҳан иаҳлырбон, ашәаҳәара ларгьы бзиа илбон, ҳаргьы убри ҳабжьы егьи сашьа сара уигьы ҳазҟазан, школ ҳанҭазгьы нас ашәаҳәара егьи урҭқәа рҟны ҳаманшәалан. Сара ашкол 11 салгеит Очамчыра. Хар амамкәа салгеит, аҵара сҭалеит. Русский язык, литература, абхазский язык, двухпрофильный. Хар сымаӡамкәа салгеит, ани аурыс бызшәа издыруаз цәгьа исыхәеит. Ана аурыс аҟны даара исыхәеит. Рҵаҩыс аус зуан Беиди ақыҭа, 5 шықәса. 40 мааҭ соуан. Нас аҵара салгеит, адиплом анызга, Бедиантәи арахь сиасит. Сиасын, аурысқәа шьҭысхит. Ус ҽнак азавроно дбыԥхьоит рҳәеит. Сықәлан сцеит, зааҳгаз бдыруама, баба, иҳәан, аи, исыздырам, сҳәеит. Директорс бҟаҳҵарц ауп, иҳәеит. Дида, исыздырам адиректор, са исыздырам, бара 23 шықәса схыҵуеит, ара сыҵкыс еиҳабацәоу ус руеит. Абри ба беиԥш аус зуа роуп директорс иҟаҳҵо, иҳәеит. Уи хьаас ибымкын, априказ сиҭан сааит. Санааи, аучительски аҟны стәоуп, адирекциахь сыҩнамлаӡом, иԥхасшьоит абри адиректор шԥасырҭеи. Нас аҳәсақәа аанагин, сыҵкыс еиҳабацәа збаалеи арахь рҳәан, наҟ-ааҟ снапы аркын, адирекциа ашә аартны сыҩнаргалеит. Бара абрахь сыҩнашәымгалан, иаҳа еиӷьуп, сҳәеит. Адиректор акәамаҵамақәа иамоу рацәоуп, иуҭахымгьы уҳәароуп, акы уақәыӷәӷәароуп, егьи бҳәаргьы ихаҳҵоит рҳәон. Абри ус имариаӡам. Араса аӡыхьтәи абжьаратә усҟан восьмилетка, сара адиректор санаарҵаз. Нас саланагалеит абри аабатәи акласс ииаган девятый класс ахь, хәыҷы-хәыҷла средний ҟаҵон, ала сыԥшәма цәгьала дсыцхрааит. Иаргьы уа ус иуан, аԥсуақәа риҭон, егьиуан. Егьа ус иҟазаргьы, аԥҳәыс лус усоуп, аха ани адгыла данумоу даҽакоуп. Убригьы ҭаацәагь ҳамами, аҩнгьы егьи, быҽыззыбкыз закәыз егьи ҳәа мҳәаӡакәа, сазнаганы ус дсыцхраауан. Аҩнырҭаҿы убри аҟара дызсыцхырааз убриоуп, абри уи ҟаҵаӡам, егьи ҟаҵаӡам, ауҭра иагхеит, ани иагхеит, дунеихаан имҳәацызт. Иагызар, иаҭахызар, днеиуан, иҟаиҵон. Сара инеиԥынкылан амна Бедиа бҳәама, ара бҳәама, 60 шықәса аус зухьеит. Ашкол аҟны ахәыҷқәа рааӡара, арҵаҩцәа аус рыдулара, аҭаацәа аус рыдулара. Ус имариаӡам. Аха ари џьара аӡәы ак иасҳәоит ҳәа сҽазыскыр иуӡомызт. Аҵаҩцәа рҟны апроблема сымамызт, бзиа сырбон, абыржәгьы ашҭа сҭалеит, иҩны исԥыланы аԥсшәа сарҳәон. Сара санрацәажәо, ма анекдотк расҳәоит, ма пословицак расҳәоит, ма аурок аҩнуҵҟа иаҳҵаз расҳәоит. Жили-были анысҳәалак, деда и баба дара ирҳәоит. Иуҭаххар, умгәаҟкәа уурокгьы мҩаԥугоит, ахәыҷқәагьы ушырзыҟоу анырбалак, уҳәатәы иаҳагьы ихарҵон. Абыржәы аус зуеит, аха ахәыҷқәа сԥырхагаӡам. Сара хҩык ахшара сымоуп. Рызегьы абарҭ рзы џьабаа сымбеит. Иахьӡны, анс акәын, ас акәын, уабаҟаз, уабаныз, изыҟоуҵази, изыҟоумҵази, уи ҳа ҳаҩнырҭаҿы иҟаӡамызт. Ахәыҷы данхәыҷу ишьҭихыз дандугьы игоит. Даара акраамҭа игоит. Аха убри игарц азыҳәан иҭаацәа днаскьаганы есымша ицзароуп. 55 шықәса аҩнырҭаҟны, аҭаацәа рҟны абарҭ зегьы амҩаԥгара уи ус имариаӡам. 55 шықәса ус сҳәоит аԥшәма иҟны, уара умаҵ аура сагеит, 55 шықәса абра сара сыхьӡ зҳәо џьара ак сыздыргылароуп. Ааи, бара бзычҳаз саргьы ак сызшәыргыл, иҳәо, ҳаихлафаауеит. Иӷәӷәаны егьи нацәажәара ҳхәыҷқәагьы ирымбаӡац аҩнырҭаҟны. Аԥшәмагьы нас ҳәарас иаҭахуи, аԥшәма хаҵа уи аԥхьа дгылоуп, аха убригьы иааирџьаџьаргьы, ан ихлыркәшароуп иртата. Зыхшыҩ ҵаулоу, зылшамҭақәа дуу, аԥҳәыс хатәра, Чхамалиа Қаџьаиа Зинаида Александр-иԥҳа ҳара ҳхаан аҟны. Ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит. Абзиараз.